Oh, sabalun Ayu naiak, ko dipapanjak lagu iko, kandak dari Sumando Saruaso. Tarimo kasih banyak, lai, oh, tibo pakiriman walaupun urangnyo ndak datang. Dari Pagaruyuang Minang gitu. Eh, Wati. Masuak ujan indak, rinai pun indak, talingo Pak Haji masuak aia juo, sabalun tikam dek Ayu, pulang pantun mamasih kaba, sarupo nan sabanta ko. Pasan dari Pak Haji Pagaruyuang Minang USA. Sabanta, oh, pige. Kato bajawek, kayak basambuik ko, oh, si pokok, anak mami. Saketek sajo lah takajinyo, samo-samo. Dek lai, tapi iyo kadang, lah. Pasan dari TKJ. Sumando urang Saruaso. Baa Abang Kumkum? Oh, di itu. Sabalun mamasih kaba-kaba dendang, kami minta sangenek lai, Ayu tu, ha. Sabab mandonyok sampai kinyak, ujar Abang Kumkum. Oh, kau sampai bagadal. Indak lai. Iyo jo. Heeh. Nyo, awas sajo nyo. Lanjut. Langsung takana bininyo mandanga. urang pun mandanga kukut jo suaro Ayu. Ha. Bisa mikro ka Ayu baliak, ha, agiah au-au tu Pak Haji sunek. Kena bang kungkum jo agiah au-au Ayu. Onde Pak Haji, Pak Haji, memang lai tibo. Dahulu, dahulu lai kamari. Dahulu, dahulu lai kamari. Iyo, Pak Haji, awaknyo agiah-agiah arok sajo. Inyo tu urang beda jua bali. Inyo tu urang beda jua bali. Oi, namonyo, nama urangnyo, nama dibao untuak ambo. Asik. Goyang lagi, Rodia. Ah, dari Pak Guru, kisah mikro ka Ayu baliak, yo candu kami jo au-au Ayu tu mandonyok sampai kinyak, keceknyo. Oke, Pak Guru jo Pak Haji. Lanjut, Ayu. Batanyo dawan. Oh, Dadar batanyo. Tapi malalui dawan bapasan, ka Mak Son malam kini. Sabanyak ko anak babaok dendang Mak Son, urang-urang induaknyo ko, ma nan tuo ko induaknyo, ma nan mudo, keceknyo. Iyo kan, itu makonyo dawan batanyo. Iyo. Lanjut. Oh, Pak Guru Minang, nan baru sampai, kok dak salah atau mandang kok dak pakai buah rombongan, silakan marapek samo ka dalam duduak kito, biar talambek asa tibo. Lanjut. Bibi nak mami mandanga di bawah, eh. Rina induaknyo pulo. Eh, apa gitu nyo. Ah, kalau masuak Rina ko Mak Son mancimel, jadi masuak pulo bana den. Pasal untuak Mak Son mah tu den, gitu nyo. Oh. Dari Mak Ipin dapek aja 50.000 lai, sampaikan manalah ka gunjainyo sabalun kito agiah kandak nan lain, ya. Ya. Oh, salah tadi, oh, mohon maaf, kok dek bahaso urang Agam nyo badendeng, beko jan pulo urang siko kasa, gitu. Nyo lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain belalang, nah. Lanjut, ya. Nyo apo namo pesan dari Ibu dosen sulang liak? Ndak tadonga cako deh, kecek. Heeh. Lah, ya, dulu sampai sini. Langsung agak kuat, ya. Iyo. Jangan ayu nanya. Jadi langsung punya langsung titik, ayu nanya. Punya tak juga surat. Oke, DJ. Kita buliah kandak balaku, kita tingkat seko iko. Ati gajah samo di lapang, itu mau samo di cacah.